Tahtın ardındaki ihanet. Kral Aldrich'in ölüm çığlığı, sarayın koridorlarında yankılandığında, Prens Dırın uyudu. Gece yarısı, kapısı şiddetle vuruldu. Muhafız kaptanı Gırıt, soluk soluğaydı. Prens Dırın, hemen uyanın, kral öldü. Dırın, yataktan fırladı. 25 yaşındaydı, uzun boylu, koyu saçlı, keskin çeneli yakışıklı bir genç adam. Ne, babam öldü mü? Nasıl olur? Bilmiyoruz, prensim, dedi Gırıt. Ama Kraliçe Morgana sizi çağırıyor. Hemen gelmenizi istiyor. Dırın, hızla giyindi ve koridorlarda koşmaya başladı. Kalbi, göğsünde çılgınca çarpıyordu. Babası, dün akşam yemeğinde gayet iyiydi. Ne olmuş olabilirdi? Kralın yatak odasına vardığında, bir kalabalık gördü. Soylular, muhafızlar, hizmetçiler herkes fısıldaşıyordu, herkes şoktu. Yatakta, Kral Aldrich'in cansız bedeni yatıyordu. Yüzü, tuhaf bir şekilde morarmıştı. Yanında, Kraliçe Morgana duruyordu. 40 yaşlarında, hala güzel bir kadındı. Siyah saçları, mükemmel şekilde taranmıştı. Yüzünde gözyaşları vardı ama gözleri soğuktu. Dırın, dedi Morgana, sesi titriyordu. Korkunç bir şey oldu. Baban zehirlendi. Zehirlendi mi, diye haykırdı Dırın. Kim yapar böyle bir şeyi? Bilmiyoruz, dedi Morgana. Ama bulmak için her şeyi yapacağız. Saray doktoru, öne çıktı. Yaşlı bir adamdı, adı Cornelius'tu. Prensim, kralın vücudunda, Nightsade zehiri buldum. Ölümcül bir bitki. Kim verdi bilmiyorum ama bu, kaza değil. Cinayet. Teron'un dünyası sallandı. Babası, öldürülmüştü. Ama kim, neden? O gece, sarayda kimse uyuyamadı. Soruşturma başladı. Kralın son yemeği araştırıldı, hizmetçiler sorgulandı, mutfak didik didik arandı. Sabah olduğunda, bir şüpheli bulundu. Genç bir hizmetçi kız, adı Elara'ydı. Mutfakta, Nightsade bitki kalıntıları bulunmuştu. Ve Elara, o gece kralın şarabını servis eden kişiydi. Hayır, diye ağladı Elara, zincirlere vurulmuşken. Ben yapmadım. Yemin ederim, ben yapmadım. Kanıtlar senin aleyhine, dedi Kraliçe Morgana, soğuk bir sesle. Sen, kralı öldürdün. İdam edileceksin. Hayır, lütfen, dedi Elara. Birisi beni tuzağa düşürdü. Ben masurum. Dırın, Elara'yı izledi. Genç kız, 18 yaşındaydı. Korkulu, titrek, ama gözlerinde bir masumluk vardı. Gerçekten suçlu olabilir miydi? Bekleyin, dedi Dırın. Belki daha derinlemesine araştırmalıyız. Belki başka kanıtlar var. Hayır, dedi Morgana, kesin bir şekilde. Kanıtlar net. Bu kız, kralı öldürdü. Adalet hızlı olmalı. Ama, Dırın, dedi Morgana, sert bir bakışla. Sen, artık kral olacaksın. Zayıflık gösteremezsin. Adalet uygulanmalı. O gün öğleden sonra, Elara idam edildi. Dar ağacında, son sözlerini söyledi, ben masumum. Ama gerçek bir gün ortaya çıkacak. Ve o zaman, gerçek suçlu cezasını bulacak. Dırın, idamı izledi. İçinde bir rahatsızlık vardı. Bir şeyler ters gidiyordu ama ne olduğunu çözemiyordu. 3 gün sonra, Teron'un taç giyme töreni yapıldı. Tüm krallık toplandı, soylular, generaller, halk. Büyük katedralde, Başpiskopos Dominik, tacı Teron'un başına koydu. Tanrı'nın huzurunda, dedi Dominik, seni, Valdoria krallığının kralı ilan ediyorum. Kral Dırın, 1. Adaletli ol, merhamet göster, halkını koru. Dırın, tacı hissetti, ağırdı, soğuktu. Sorumluluğun ağırlığını hissetti. Artık bir prens değildi, bir kraldı. Ama aynı zamanda, bir ağırlık daha vardı. Şüphe. Babasının ölümüyle ilgili bir şeyler yanlıştı. Ve bunu öğrenmeliydi. Taç giyme töreninden sonra, büyük bir ziyafet verildi. Soylular geldi, tebrik etti, yaltaklandı. Ama Dırın, onların yüzlerini inceledi. Hangileri samimiydi, hangileri sahteydi? Kraliçe Morgana, yanına geldi. Kralım, dedi artık, oğlum, demiyordu. Konuşmamız lazım, özel olarak. Dırın, onu takip etti. Küçük bir odaya gittiler. Morgana, kapıyı kapattı. Dırın, dedi Morgana, ciddiyetle. Artık kralsın. Ama genç ve tecrübesizsin. İhtiyacın olan şey, bir danışman. Bir rehber. Sen mi olmak istiyorsun, dedi Dırın. Ben, senin üvey annenim, dedi Morgana. Senin için her zaman iyisini istedim. Ama asıl konuşmak istediğim başka bir şey. Evlilik. Evlilik mi? Evet, dedi Morgana. Bir kral, bir kraliçeye ihtiyaç duyar.
İttifaklar kurmak için, güç sağlamak için, ben, senin için mükemmel bir eş buldum. Kim? Prenses Isolde. Komşu krallıktan, Northmark'tan. Güzel, akıllı, asil bir kadın. Ve onunla evlenmek, iki krallığı birleştirir. Daha güçlü oluruz. Dırın, kaşlarını çattı. Ama ben, Isolde'yi tanımıyorum bile. Tanıyacaksın, dedi Morgana. Yarın gelecek. Onunla tanış, konuş. Sonra karar ver. Ama inan bana, bu evlilik, krallık için en iyisi. O gece, Dırın yatağında uzandı ama uyuyamadı. Düşünceleri, dönüp duruyordu. Babasının ölümü, Elara'nın idamı, tacın ağırlığı, evlilik teklifi. Her şey çok hızlı oluyordu. Pencereden dışarı baktı. Ay, parlıyordu. Aşağıda, saray bahçesinde, bir gölge hareket etti. Dırın, dikkatle baktı. Bir kişi, gizlice hareket ediyordu. Kim olabilirdi? Merakla, yataktan kalktı. Hızla giyindi, odadan çıktı. Gizlice merdivenleri indi, bahçeye girdi. Gölge, bir duvara yaklaşmıştı. Dırın, sessizce yaklaştı. Sonra, birden atladı, gölgeyi yakaladı. Kimsin, diye bağırdı. Gölge, çırpındı. Sonra, başörtüsü düştü. Genç bir kadın çıktı, kızıl saçlı, yeşil gözlü, cesur bakışlı. Bırak beni, dedi kadın. Önce söyle, kimsin, dedi Dırın. Ve burada ne yapıyorsun? Kadın, ona baktı. Sonra, derin bir nefes aldı. Ben, Elara'nın kız kardeşiyim. Adım Sera. Ve gerçeği bulmak için buradayım. Dırın, şok oldu. Elara'nın kız kardeşi mi? Ama o, idam edildi, biliyorum, dedi Sera, gözleri yaşlarla doldu. Ama o masumdu. Ben biliyorum. Çünkü ben, o gece mutfaktaydım. Başka birini gördüm. Şarabı zehirleyen biri vardı. Kim? Göremedim yüzünü, dedi Sera. Ama pelerin giymişti. Kırmızı bir pelerin. Ve bir yüzük taşıyordu. Altın bir yüzük, üzerinde yılan sembolü. Dırın, düşündü. Kırmızı pelerin, yılan yüzüğü, bu tanımlamaya uyan birini tanıyor musun? Hayır, dedi Sera. Ama sen bulabilirsin. Sen, artık kralsın. Sarayda herkesin yüzüklerini görebilirsin. Dırın, ona baktı. Kız, samimi görünüyordu. Ama güvenebilir miydi? Neden sana inanayım? Belki sen, kız kardeşini temize çıkarmaya çalışıyorsundur. Belki, dedi Sera. Ama ya haklıysam, ya gerçek katil hala sarayette, ya seni de öldürmeyi planlıyorsa? Bu söz, Dırın'ı durdurdu. Gerçekten, katil hala sarayette olabilir miydi? Ve asıl hedef, babası değil de kendisi olabilir miydi? Tamam, dedi Dırın. Sana bir şans vereceğim. Ama dikkatli olmalıyız. Eğer gerçekten bir komplo varsa, kimseye güvenemeyiz. Anlaştık, dedi Sera. O geceden sonra, Dırın ve Sera gizlice çalışmaya başladılar. Sera, hizmetçi kılığında saraya girdi. Dırın, saray üyelerini araştırmaya başladı. İlk şüpheli, Lord Cassius'tu. Kralın eski danışmanı. 45 yaşlarında, sivri sakallı, keskin gözlü bir adam. Servetli ve etkiliydi. Ama aynı zamanda, hırslıydı. Dırın, Cassius'u yemekte izledi. Adam, kırmızı pelerin giyiyordu. Ama yüzüğü, Dırın, Cassius'un ellerini inceledi. Evet, altın bir yüzük vardı. Ama yılan sembolü yoktu, aslan sembolü vardı. İkinci şüpheli, General Marcus'tu. Kralın baş generali. Güçlü, sert, disiplinli bir asker. Savaşta kahramandı. Ama barışta, sıkılıyordu. Dırın, Marcus'u antrenman alanında buldu. General, gençlere kılıç dersi veriyordu. Güç, teknikten gelir, diye bağırıyordu. Kontrolünüzü kaybederseniz, ölürsünüz. Dırın, yaklaştı. General Marcus, sizi görmek güzel. Marcus, eğildi. Kralım, ne emredersiniz? Sadece merak ediyordum, dedi Dırın, rahat bir şekilde. Babam, size çok güveniyordu. Sizin için, onun ölümü çok zor olmuştur. Marcus'un yüzü sertleşti. Evet, kralım. Kral Oldwich, harika bir liderdi. Onun yerine kimse geçemez. Bu söz, bir eleştiri miydi? Dırın emin olamadı. General, bir sorum var. Kırmızı pelerin giyiyor musunuz? Marcus, şaşırdı. Kırmızı pelerin mi? Hayır, kralım. Ben, zırh giyerim. Pelerin, soylular için. Anlıyorum, dedi Dırın. Peki altın yüzük taşır mısınız? Hayır, dedi Marcus. Yüzükleri sevmem. Savaşta engel olurlar. Dırın, başını salladı. Marcus da şüpheli değildi öyleyse. Üçüncü şüpheli. Kraliçe Morgana. Bu düşünce, Dırın'ı rahatsız etti. Morgana, onun üvey annesiydi. Babası öldükten sonra ona destek olmuştu.
Ama aynı zamanda, çok kontrol edici davranıyordu. Her kararını etkilemeye çalışıyordu. Ve en önemlisi Morgana, kırmızı pelerin giyerdi. Sık sık. Ama yüzüğü, Dırın, hatırlamaya çalıştı. Morgana'nın yüzüğünü hiç görmüş müydü? O akşam, yemekte Morgana'yı izledi. Kraliçe, zarif hareketlerle yemek yiyordu. Elleri, ışıkta parlıyordu. Ve evet parmağında altın bir yüzük vardı. Dırın, daha yakından bakmaya çalıştı. Sembol neydi? Göremiyordu, çok uzaktı. Yemekten sonra, Morgana ona yaklaştı. Dırın, yarın Prenses Isolde gelecek. Hazır mısın? Evet, dedi Dırın, dalgın bir şekilde. Morgana, onun elini tuttu. Dikkatli görünüyorsun. Bir şey mi var? Dırın, Morgana'nın eline baktı. Yüzük, hemen oradaydı. Sembolü görebilirdi eğer. Ah evet, işte oradaydı. Bir sembol. Ama ne? Bir yılan. Kalbi durdu. Yılan sembolü. Morgana'nın yüzüğünde, yılan sembolü vardı. Dırın, dedi Morgana. İyi misin? Solgun görünüyorsun. Ben iyiyim, dedi Dırın, zorlukla. Sadece yorgunum. O zaman dinlen, dedi Morgana, gülümseyerek. Yarın büyük bir gün. O gece, Dırın, Sera ile gizlice buluştu. Sarayın eski bir bölümünde, kimsenin gelmediği bir odadaydılar. Sera, dedi Dırın, titrek bir sesle. Yüzüğü buldum. Yılan sembollü yüzük. Onu kim taşıyor biliyor musun? Kim, dedi Sera, heyecanla. Kraliçe Morgana. Sera'nın yüzü kararttı. Kraliçe mi? Ama senin üvey annen. Biliyorum, dedi Dırın. Ama kanıtlar ona işaret ediyor. Eğer o, babamı zehirlediyse. Neden yaptı? Ne kazanıyor? Sera, düşündü. Belki seni kontrol etmek istiyor. Sen, genç bir kralsın. Eğer seni manipüle edebilirse, gerçek gücü o kullanır. Olabilir, dedi Dırın. Ama kesin olmamız lazım. Eğer yanlış suçlarsak, felaket olur. O zaman daha fazla kanıt bulmalıyız, dedi Sera. Morgana'nın odasını araştırmalıyız. Çok tehlikeli, dedi Dırın. Ama başka seçeneğimiz var mı? Dırın, biliyordu ki Sera haklıydı. Risk almalıydılar. Ertesi gün, Prenses Isolde geldi. Muhteşem bir alayın eşliğinde, saraya giriş yaptı. Altın arabada oturuyordu, mor pelerin giymişti. Halk, sokakları doldurdu, ona el salladı. Dırın, saray merdivenlerinde bekledi. Isolde arabadan indi. 23 yaşlarındaydı, sarı saçlı, mavi gözlü, ince yüzlüydü. Güzeldi ama soğuk bir güzellik, mermer bir heykeli andırıyordu. Kral Dırın, dedi Isolde, hafifçe eğilerek. Tanıştığımıza memnun oldum. Prenses Isolde, dedi Dırın, elini öptü. Hoş geldiniz. İkisi, resmi bir yemekte karşı karşıya oturdular. Morgana da oradaydı, ikisini de izliyordu. Prenses Isolde, dedi Morgana. Umarım yolculuğunuz rahat geçti. Evet, teşekkür ederim, dedi Isolde. Sesi, müzikal ama monotondu. Valdoria çok güzel bir krallık. Burada olmaktan mutluyum. Biz de sizi ağırlamaktan, dedi Morgana. Umarız ki, bu ziyaret, iki krallığımız arasında güçlü bir bağ oluşturur. Isolde, Dırın'a baktı. Kral Dırın, babanızın ölümü için başsağlığı diliyorum. Korkunç bir kayıp olmuştur. Teşekkür ederim, dedi Dırın. Gerçekten zor bir dönemdi. Ama şimdi, geleceğe bakmalısınız, dedi Isolde. Bir kral, geçmişte kaybolmamalı. Bu söz, akıllıydı ama aynı zamanda soğuktu. Dırın, Isolde'yi inceledi. Prenses, güzel ve zeki gibiydi. Ama aynı zamanda, hesaplıydı. Gerçek duygular hissediyor muydu? Yoksa bu sadece bir anlaşma mıydı? Yemekten sonra, Morgana, Dırın'ı bir kenara çekti. Nasıl buldun onu? Hoş, dedi Dırın, diplomatik bir şekilde. Sadece hoş mu, dedi Morgana. Dırın, bu evlilik çok önemli. İki krallığı birleştirecek. Daha güçlü olacağız. Düşmanlarımız, bize saldırmaya cesaret edemeyecek. Anlıyorum, dedi Dırın. Ama ben onu tanımıyorum bile. Nasıl evlenebilirim? Tanıyacaksın, dedi Morgana. Zaman tanıyın birbirinize. Ama çok bekleme. İttifaklar, hızlı kurulmalı. O gece, Dırın ve Sera, Morgana'nın planını devreye koydular. Morgana, bir ziyafette olacaktı birkaç saat dışarıda. Bu, onun odasını araştırmak için mükemmel bir fırsattı. Sera, hizmetçi kılığında Morgana'nın odasına girdi. Dırın, dışarıda nöbet tuttu. Kalbi, çılgınca çarpıyordu. Eğer yakalanırlarsa. Sera, odayı araştırdı. Gardıroplara baktı, çekmeceleri açtı. Sonunda, gizli bir bölme buldu.
İçinde, mektuplar vardı. Hızla mektupları okudu. İlk mektup, Lord Cassius'tan geliyordu. Kraliçem, planınız mükemmel. Kral öldüğünde, prens kolayca manipüle edilebilir. Tahtı kontrol edebiliriz. İkinci mektup, General Marcus'tan, ordular hazır. Emrinizi bekliyoruz. Northmarch ile ittifak kurulduğunda, saldırı başlayacak. Üçüncü mektup, Prenses Isolde'den, anneciğim, Valdoria'ya ulaştım. Talimatlarınız doğrultusunda hareket edeceğim. Dırın'ı evliliğimizle tuzağa düşüreceğim. Sera, şok oldu. Anneciğim, Isolde, Morgana'nın kızı mıydı? Hızla mektupları topladı, odadan çıktı. Dırın'a koştu. Bak bunu, mektuplar. Morgana, her şeyi planlamış. Dırın, mektupları okudu. Her kelimeyle, yüzü daha da kararttı. Bu bir komplo. Morgana, babamı öldürdü. Beni kontrol etmek için. Ve Isolde, onun kızıymış. Ama nasıl, dedi Sera. Isolde, Northmarch'ın prensesi. Belki evlatlık alındı, dedi Dırın. Ya da gizli bir çocuk. Ama detaylar önemli değil. Önemli olan, Morgana'nın planı. Beni Isolde ile evlendirmek istiyor. Sonra, ne yapacak? Beni de öldürüp tahtı ele geçirecek mi? Olabilir, dedi Sera. Ama şimdi, ne yapacaksın? Morgana'yı tutuklayacak mısın? Dırın, düşündü. Hayır, henüz değil. Eğer şimdi hareket edersek, Morgana kaçabilir. Ya da destekçileri bir isyan başlatır. Önce, destekçilerini belirlememiz lazım. Sonra, hepsini birden tutuklayacağız. Akıllıca, dedi Sera. Ama acele etmeliyiz. Kim bilir Morgana'nın bir sonraki hamlesi ne olacak? Ertesi günler, Dırın dikkatli davrandı. Morgana'ya hiçbir şey sezdirmedi. Normalmiş gibi davrandı. Isolde ile vakit geçirdi, saray işleriyle uğraştı. Ama gizlice, araştırmaya devam etti. Mektuplardaki isimleri not etti. Lord Cassius, General Marcus. Başka kimler vardı? Bir gün, Morgana'nın başka bir toplantısı olduğunu öğrendi. Gizli bir toplantı, gece yarısı, eski kalenin kulelerinde. Dırın ve Sera, gizlice kuleye gittiler. Karanlık bir köşeye saklandılar ve dinlediler. Morgana, oradaydı. Yanında, Lord Cassius, General Marcus ve başka birisi. Dırın, yüzünü göremiyordu ama sesi tanıdıktı. Her şey plana uygun gidiyor, dedi Morgana. Dırın, Isolde ile yakında evlenecek. O zaman, son adımı atacağız. Son adım nedir, diye sordu Cassius. Dırın'ı bertaraf etmek, dedi Morgana, soğuk bir sesle. Bir kaza düzenlenecek. Belki av kazası. Belki zehirlenme yine. Ama bu sefer, daha temiz olmalı. Peki sonra, dedi Marcus. Sonra, Isolde kraliçe olacak, dedi Morgana. Ama o, genç ve tecrübesiz. Naipliğini ben yapacağım. Gerçek gücü ben kullanacağım. Mükemmel plan, dedi dördüncü ses. Dırın, dikkatle dinledi. Kimdi bu? Kişi, gölgeden çıktı. Dırın, gördüğünde nefesi kesildi. Başpiskopos Dominik. Dominik, dedi Dırın, fısıldayarak. Kilise bile komployla mı? Sera, ona baktı. Görünüşe öyle. Dominik konuşmaya devam etti. Kilise, kraliçe Morgana'yı destekleyecek. Karşılığında, daha fazla toprak, daha fazla güç istiyoruz. Olur, dedi Morgana. Sen, benim sadık dostum olduğun sürece, her şeyi alırsın. Dırın, yeterince duymuştu. Geri çekildiler, kulelden çıktılar. Ne yapacağız, dedi Sera. Toplantı ayarlayacağım, dedi Dırın. Sadık muhafızlarla. Onlara her şeyi anlatacağım. Sonra, Morgana ve destekçilerini tutuklayacağız. Ama kime güvenebiliriz, dedi Sera. Muhafızlardan bazıları da Morgana'nın tarafında olabilir. Dırın, düşündü. Garit'e güvenebilirim. O, babamın en sadık adamıydı. Beni çocukluğumdan beri tanır. Ertesi gün, Dırın, Garit'i gizlice çağırdı. Her şeyi anlattı, babasının cinayetini, Morgana'nın planını, mektupları, gizli toplantıyı. Garret, dinlerken yüzü gittikçe sertleşti. Kralım, biliyordum ki bir şeyler yanlış. Ama bu kadar derin olduğunu tahmin etmemiştim. Bana yardım edecek misin, dedi Dırın. Elbette, dedi Garret. Sana sadık olan diğer muhafızları toplayacağım. Birlikte, bu hainleri durduracağız. Hazırlıklar, gizlice yapıldı. Garret, güvenilir muhafızları seçti 20 adam, hepsi Kral Aldrich'e sadıktı. Onlara plan anlatıldı. Gece yarısı, Morgana ve destekçileri tutuklanacaktı. Ama bir sorun vardı. Prenses Isolde ne olacaktı? O da komployla mıydı? Dırın, emin olamıyordu.
O akşam, Isolde ile yürüyüşe çıktı. Saray bahçesinde, gül ağaçlarının arasında dolaştılar. Ay, parlıyordu. Romantik bir sahneydi ama Teron'un içinde sadece kuşku vardı. Isolde, dedi Dırın, sana bir şey sormak istiyorum. Ve dürüst ol lütfen. Sor, dedi Isolde. Kraliçe Morgana. O, senin annen mi? Isolde, aniden durdu. Yüzü soldu. Lütfen, dedi Dırın. Gerçeği söyle. Isolde, derin bir nefes aldı. Evet, o, benim annem. Ama ben, onu görmedim yıllardır. Çocukken, Northmark'a evlatlık verildim. Kraliyet ailesi beni yetiştirdi. Morgana, sadece biyolojik annem. Daha fazlası değil. Ama mektuplarda. Mektuplar, dedi Isolde, şaşkınlıkla. Ne mektupları? Dırın, ona mektupları gösterdi. Isolde, kendi imzasıyla yazılmış mektubu gördüğünde şaşırdı. Ben bunu yazmadım, dedi. Yemin ederim, ben yazmadım. Peki kim yazdı? Bilmiyorum, dedi Isolde. Ama biri, benim imzamı taklit etti. Belki Morgana, belki başka biri. Dırın, ona baktı. Samimi görünüyordu. Ama emin olabilir miydi? Isolde, dedi Dırın. Eğer gerçekten masumsan, bana yardım et. Bu gece, Morgana'yı tutuklayacağım. Komployu bitireceğim. Sen, beni destekler misin? Isolde, uzun süre sessiz kaldı. Sonra başını salladı. Evet, seni desteklerim. Çünkü Morgana, bir cani. Babanı öldürdü. Ve beni, bir piyon gibi kullanmaya çalıştı. Bu, affedilemez. Teşekkür ederim, dedi Dırın. Gece yarısı, plan devreye girdi. Muhafızlar, sessizce konumlandı. Morgana'nın odası, Lord Cassius'un konağı, General Marcus'un kışlası, Başpiskopos Dominik'in konutu hepsi çevrildi. Dırın, Morgana'nın kapısını çaldı. Anne, uyuyor musun? İçeriden, Morgana'nın sesi geldi. Dırın, bu saatte ne istiyorsun? Seninle konuşmam lazım. Acil. Kapı açıldı. Morgana, gece kıyafetleriyle oradaydı. Ne oldu? Dırın, içeri girdi. Muhafızlar, onu takip etti. Morgana, onları görünce telaşlandı. Bu ne demek, dedi. Kraliçe Morgana, dedi Dırın, resmi bir sesle. Kral Aldrich'i öldürmekle, tahta karşı komployla, ihanet suçuyla tutuklusun. Morgana'nın yüzü, önce şok oldu. Sonra, öfkeyle karardı. Nasıl cüret edersin? Ben, senin annen. Sen, benim üvey annemsin, dedi Dırın. Ve bir katilsin. Kanıtlar var, mektuplar, tanıklar. Her şey ortaya çıktı. Morgana, bir an için paniğe kapıldı. Sonra, kendini topladı. Dırın, aptal çocuk. Sen, bunu anlayacak kadar zeki değilsin. Biri seni yönlendirdi. Kim? O hizmetçi kız mı? Sera, sadece gerçeği gösterdi, dedi Dırın. Sen, babamı öldürdün. Beni kontrol etmeye çalıştın. Ama artık oyun bitti. Morgana, aniden kahkaha attı. Oyun mu? Hayır, Dırın. Oyun daha yeni başlıyor. Elini kaldırdı, parmak şekletti. Aniden, gizli bir kapı açıldı. İçinden, silahlı adamlar çıktı Morgana'nın özel muhafızları. Sence ben, hazırlıksız mıydım, dedi Morgana. Sen, genç ve saf. Ama ben, yıllardır plan yapıyordum. Sence seni durduramayacağım mı? Savaş, odada patladı. Teron'un muhafızları, Morgana'nın adamlarıyla çarpıştı. Kılıçlar çarpıştı, bağırışlar yükseldi. Dırın, Morgana'ya doğru atladı. Ama Morgana, hızlı hareket etti. Gizli bir blade çıkardı, Dırın'a savurdu. Dırın, son anda kaçındı. Sen, savaşçı değilsin, dedi Morgana. Sadece bir çocuksun. Taç giymiş bir çocuk. Belki, dedi Dırın. Ama adalet için savaşıyorum. Sen, sadece güç için. Savaş devam etti. Ama Teron'un muhafızları daha fazlaydı. Yavaş yavaş, Morgana'nın adamları yenildi. Morgana, köşeye sıkıştı. Tamam, dedi, ellerini kaldırarak. Pes ediyorum. Ama Dırın, ona güvenmedi. Silahını at. Yavaşça. Morgana, blade'ini yere attı. Ama aynı anda, başka bir şey fırlattı, küçük bir şişe. Şişe, kırıldı. İçinden, kırmızı bir toz yayıldı. Zehir, diye bağırdı Gırıt. Nefes almayın. Ama çok geçti. Toz, havaya karıştı. Dırın, nefes aldı. Başı döndü. Görüşü bulanıklaştı. Morgana, dedi, düşerken. Aptal, dedi Morgana, soğuk bir gülüşle. Sen kazandığını mı sandın? Ama o anda, bir okey uçtu. Morgana'nın omzuna saplandı. Kraliçe, acıyla bağırdı. Sera, pencerede duruyordu, yay elinde. Kraliçe Morgana, artık yeter.
Morgana, oka baktı. Sonra, Sarah'ya, sen, o hizmetçi kızsın. Ben, Elara'nın kız kardeşiyim, dedi Sarah. Sen, onu öldürdün. Ama artık, adalet yerini bulacak. Morgana, kaçmaya çalıştı. Ama muhafızlar, onu yakaladı. Zincirler takıldı. Dırın, yavaşça kendine geldi. Zehir, güçlü değildi, sadece sarhoşluk veriyordu. Birkaç dakika sonra, ayağa kalktı. Morgana, dedi, seni, zindana götürecekler. Orada, yargılanacaksın. Ve adalet, yerini bulacak. Adalet mi, dedi Morgana, öfkeyle. Senin adaletin mi? Sen, bir hiçsin, Dırın. Babandan sonra kral oldun. Ama gerçek bir lider değilsin. Asla olmayacaksın. Belki haklısın, dedi Dırın. Ama en azından, bir katil değilim. Morgana, zindana götürüldü. Aynı gece, Lord Cassius, General Marcus ve Başpiskopos Dominik de tutuklandı. Hepsi, aynı suçla yargılanacaktı. Ertesi gün, sarayda acil bir toplantı yapıldı. Tüm soylular, generaller, din adamları toplandı. Dırın, tahtında oturdu. Saygıdeğer vatandaşlar, dedi Dırın. Dün gece, korkunç bir gerçek ortaya çıktı. Kraliçe Morgana, Kral Aldrich'i öldürdü. Tahtı ele geçirmek için komplo kurdu. Ama komplo, bozuldu. Kalabalık, şok içinde fısıldaştı. Kanıtlar net, dedi Dırın. Mektuplar, tanıklar var. Morgana ve destekçileri, yargılanacak. Adalet, yerini bulacak. Bir soylu, ayağa kalktı. Kralım, eğer Morgana hainse, ceza ne olmalı? İhanet, ölümle cezalandırılır, dedi Dırın. Ama ben merhamet göstermek istiyorum. Kalabalık, şaşırdı. Morgana, ölümü hak ediyor, dedi Dırın. Ama eğer onu öldürürsem, ben de bir katil olurum. Onun seviyesine inerim. Bu yüzden, farklı bir ceza vereceğim. Sürgün. Morgana, krallıktan sürülecek. Uzak bir adaya gönderilecek. Orada, hayatının sonuna kadar kalacak. Bazı soylular, itiraz etti. Ama kralım, bu çok yumuşak. O, kralı öldürdü. Biliyorum, dedi Dırın. Ama intikam, adalet değildir. Ben, adil bir kral olmak istiyorum. Merhamet gösteren bir kral. Sonunda, karar kabul edildi. Morgana, sürgüne gönderilecekti. Lord Cassius ve General Marcus da aynı kaderi paylaşacaktı. Ama Başpiskopos Dominik, farklı bir ceza aldı: kiliseden aforoz, mülklerinin kaybı. Hafta sonunda, Morgana ve diğerleri, bir gemiye bindirildiler. Gemi, ufukta kaybolana kadar Dırın izledi. Sarah, yanına geldi. Doğru kararı verdin mi sence? Bilmiyorum, dedi Dırın, dürüstçe. Ama kalbimdeki sesle yaptım. Umarım doğrudur. Morgana'nın sürgünden sonra, krallık kaosa sürüklendi. İnsanlar, güvensizdi. Soylular, güç mücadelesine girdi. Ordu, lidersizdi. Dırın, her sorunla yüzleşti. İlk olarak, yeni danışmanlar seçti. Dürüst, sadık, bilge insanlar. Garit'i, başdanışman yaptı. Sarah'ı, özel istihbarat şefi olarak atadı. Ama ben, sadece bir hizmetçiyim, dedi Sarah. Hayır, dedi Dırın. Sen, krallığı kurtardın. Benim en güvendiğim kişisin. İkinci olarak, orduyu yeniden yapılandırdı. General Marcus'un yerine, genç ama yetenekli bir komutan getirdi: Kaptan Alaric. Alaric, 30 yaşındaydı, savaşta kahramanlık göstermişti. Kralım, dedi Alaric, size hizmet etmek onurdur. Ordunuzu, en iyi şekilde yönlendireceğim. Üçüncü olarak, kilisenin durumu çözülmeliydi. Dominik gidince, yeni bir başpiskopos seçildi: genç ve idealist bir rahip, adı Father Benedict'ti. Kilise, halkın ruhuna rehberlik etmeli, dedi Benedict. Güç oyunlarına değil. Aylar geçti. Krallık, yavaşça normale döndü. Ama bir sorun hala çözümsüzdü: Prenses Isolde. Isolde, Morgana'nın tutuklanmasından sonra Sarat'ta kaldı. Ama belirsizdi. Northmarr'a dönmeli miydi, yoksa Valdoria'da kalmalı mıydı? Bir gün, Dırın onu çağırdı. Isolde, seninle konuşmalıyız. Isolde, geldi. Hala güzeldi ama artık soğuk değildi. Gözlerinde bir yumuşaklık vardı. Dırın, dedi. Biliyorum, zor bir karar. Ne yapmalıyım? Dürüst olalım, dedi Dırın. Bizim evliliğimiz, bir komplo temelindeydi. Morgana, bizi manipüle etti. Ama şimdi, o gitti. Biz, özgürüz. Seçim yapabiliriz. Ne tür bir seçim? Sen, Northmarr'a dönebilirsin, dedi Dırın. Ailenin yanına. Ya da burada kalabilirsin. Ama bir şart var. Ne şartı? Evlilik, gerçek olmalı, dedi Dırın.
Sadece politik bir anlaşma değil. Gerçek duygulara dayanmalı. Ve şu anda, biz birbirimizi tanımıyoruz bile. Isolde, gülümsedi. Haklısın, biz, yabancıyız. Ama belki tanıyabiliriz. Zaman versen. Zaman verebilirim, dedi Dırın. Acele etmeyelim. Birbirimizi tanıyalım. Sonra karar verelim. O günden sonra, Dırın ve Isolde, birlikte vakit geçirmeye başladılar. Ama baskı olmadan, doğal bir şekilde. Yürüyüşler yaptılar, kitaplar okudular, fikir alışverişinde bulundular. Dırın, Isolde'nin zeki olduğunu keşfetti. Sanat seven, şiir yazan, politik olayları anlayan bir kadındı. Isolde de, Tero'nun adil, merhametli, güçlü bir lider olduğunu gördü. Yavaşça, bir bağ oluştu. Dostluk, belki daha fazlası. Bir gün, Isolde, Dırın'a dedi ki, biliyor musun, başta senden korkmuştum. Sert, otoriter bir kral olacağını sanıyordum. Ama yanılmışım, sen, naziksin. Teşekkür ederim, dedi Dırın. Sen de, başta soğuk görünüyordun. Ama şimdi anlıyorum, bu, bir koruma mekanizmasıydı. Evet, dedi Isolde. Çocukken, ailemden alındım. Yabancı bir krallığa gönderildim. Kendimi korumak için, duvarlar kurdum. Ama şimdi, o duvarlar yıkılıyor. Bir yıl geçti. Krallık, istikrara kavuştu. Ekonomi düzeldi, halk mutlu oldu, düşmanlar uzak durdu. Tero'nun 26. doğum günü geldi. Büyük bir kutlama yapıldı. Soylular, halk, herkes katıldı. O gece, Dırın, Isolde'ye bir teklifte bulundu. Isolde, bu bir yıl içinde, seni tanımayı öğrendim. Ve seni sevmeyi, gerçekten sevmeyi. Benimle evlenir misin? Bir anlaşma için değil, aşk için. Isolde'nin gözleri yaşlarla doldu. Evet, Dırın. Evet, seninle evleneceğim. Düğün, 3 ay sonra yapıldı. Tüm krallık kutladı. Büyük katedralde, Father Benedict, nikahı kıydı. Tanrı'nın huzurunda, dedi Benedict, sizi eş ilan ediyorum. Kral ve kraliçe, birlikte, krallığı yönetin. Adaletli, merhametli, bilge olun. Dırın ve Isolde, öpüştüler. Kalabalık, alkışladı, tezahürat yaptı. Ama gece, ziyafette, Sera, Dırın'ı bir kenara çekti. Kralım, size bir şey söylemem lazım. Ne oldu? Bir haber aldım, dedi Sera. Morgana'dan, sürgün adasından. Tero'nun yüzü karardı. Ne diyor? İntikam yemini etti, dedi Sera. Bir gün geri döneceğini, seni yeneceğini söylüyor. Boş bir tehdit, dedi Dırın. O, bir adada mahsur. Nasıl geri dönecek? Bilmiyorum, dedi Sera. Ama dikkatli olmalısın. Morgana, tehlikelidir. Asla hafife almamalıyız. Dırın, başını salladı. Haklısın. Ama bugün, düğünüm. Endişeleri, yarına bırakıyorum. O gece, Dırın ve Isolde, mutluluk içindeydi. Ama Dırın, kalbinin bir köşesinde bir korku hissediyordu. Morgana'nın tehdidi, gerçek olabilir miydi? 2 yıl geçti. Dırın ve Isolde, mutlu bir evlilikleri vardı. Bir çocukları oldu. Prens Elias, babasının adını taşıyordu. Krallık, barış içindeydi. Ama bir gün, kötü haberler geldi. Kuzey sınırından, bir ulak koştu. Kralım, saldırı, adalardan, bir ordu geldi. Morgana'nın ordusunu. Dırın, şok oldu. Ne? Morgana nasıl bir ordu toplayabildi? Sera, hızla araştırdı. Görünüşe göre, sürgün adasında yalnız değildi. Orada, sürgün edilmiş başka soylular da varmış. Morgana, onları örgütlemiş. Korsanlarla anlaşma yapmış. Gemiler toplayıp döndüler. Kaç kişiler? 1000 adam, dedi Sera. Belki daha fazla. Dırın, hemen harekete geçti. Ordusunu topladı. Kaptan Alaric, askerleri organize etti. Kralım, hazırız. Morgana'yı durduracağız. Ama savaş, kayıplara yol açar, dedi Dırın. Barış yolu var mı? Morgana ile pazarlık yapabilir misiniz, dedi Alaric. Belki bir anlaşma. Dırın, Morgana'ya bir ulak gönderdi. Mesajı, geri dön. Kan dökülmesin. Sana affetme şansı veriyorum. Morgana'nın cevabı geldi. Affın bana lazım değil. Benim hakkım olan tahtı istiyorum. Teslim ol, ya da savaş. O zaman savaş olsun, dedi Dırın. İki ordu, Ironhaven'ın kuzeyinde karşılaştı. Düz bir ovada, iki taraf dizildi. Morgana'nın ordusu, korsanlar ve eski sürgünlerden oluşuyordu. Tero'nun ordusu, eğitimli askerlerdi. Savaş başladı. Kılıçlar çarpıştı, oklar uçtu, atlar koştu. Kan aktı, çığlıklar yükseldi. Dırın, ordusu başında savaştı. Kılıcını savurdu, düşmanları yendi. Ama kalbi ağırdı.
Her ölen insan, bir vatandaşıydı. İster düşman, ister dost. Morgana, kendi ordusunda durdu. Kılıç kullanmıyordu, büyü kullanıyordu. Ellerini kaldırdı, karanlık enerji fırlattı. Askerler yere düştü. Morgana büyü öğrenmiş, diye bağırdı Sera. Nasıl durduracağız? Bilmiyorum, dedi Dırın. Ama denememeliyim. Dırın, Morgana'ya doğru ilerledi. İki eski düşman, yüz yüze geldi. Dırın, dedi Morgana, soğuk bir gülüşle. Hala çocuk kralısın. Ama şimdi, gerçeği öğreneceksin. Güç, merhametli olanlara değil, güçlü olanlara aittir. Yanılıyorsun, dedi Dırın. Gerçek güç, adaletten gelir. Halkın sevgisinden. Saçmalık, dedi Morgana. Elini kaldırdı, karanlık enerji fırlattı. Dırın, kalkanını kaldırdı. Enerji, kalkana çarptı, şekilde etrafta dağıldı. Dırın, kalkandan çıktı, Morgana'ya doğru koştu. Kılıcını savurdu. Morgana, kaçındı. İkisi, çarpıştı kılıç ve büyü, dayanıklılık ve çabukluk. Savaş, saatlerce sürdü. Sonunda, her iki taraf da yoruldu. Ölüler, yüzlerceydi. Dırın, Morgana'yı köşeye sıkıştırdı. Pes et, Morgana. Kaybettin. Ordunu yenildi. Morgana, etrafına baktı. Gerçekten, ordusu dağılmıştı. Korsanlar kaçmıştı, sürgünler teslim olmuştu. Hayır, dedi Morgana. Ben asla kaybetmem. Elini kaldırdı, son bir büyü yaptı. Dev bir karanlık topu oluştu. Eğer ben kazanamıyorsam, sen de kazanamayacaksın. Topu fırlattı Dırın'a değil, arka tarafa. Kampına, Isolde ve bebek Elias'ın olduğu yere. Hayır, diye bağırdı Dırın. Koştu ama çok uzaktı. Top, kampa doğru uçtu. Ama o anda, Sera ortaya atladı. Elinde, parlak bir kalkanı vardı, ay ışığından yapılmış, Teron'un ona verdiği sihirli bir obje. Kalkan, topu durdurdu. Enerji, geri yansıdı. Morgana'ya doğru döndü. Morgana, şok içinde izledi. Kendi büyüsü, ona çarptı. Bağırdı, yere düştü. Dırın, Morgana'ya koştu. Kraliçe, yerde yatıyordu, nefes alıyordu ama zayıftı. Dırın, dedi, zayıf bir sesle. Sen kazandın. Ama bu bitmedi. Karanlık, her zaman döner. Bir gün, başka biri gelecek. Seni yenecek. Belki, dedi Dırın. Ama o gün geldiğinde, hazır olacağım. Morgana, son nefesini verdi. Gözleri kapandı. Dırın, başını eğdi. Düşmanıydı ama bir zamanlar ailesi de sayılırdı. Üzüldü. Savaş, bitti. Teron'un ordusu kazandı. Ama bedel ağırdı. Yüzlerce asker öldü. Aileler, sevdiklerini kaybetti. Dırın, onları onurlandırmak için bir anıt diktirdi. Bu insanlar, dedi töreninde, krallığı korumak için canlarını verdiler. Onları asla unutmayacağız. Aylar geçti. Krallık, yavaşça iyileşti. Dırın, yaraları sardı hem fiziksel hem ruhsal. Reformlar yaptı, adaleti güçlendirdi, halkla daha çok iletişim kurdu. Bir gün, Sera, ona geldi. Kralım, istifa etmek istiyorum. Ne, dedi Dırın, şaşkınlıkla. Neden? Çünkü benim görevim bitti, dedi Sera. Kız kardeşimin intikamını aldım. Morgana cezasını buldu. Artık, normal bir hayat yaşamak istiyorum. Ama sen, çok değerlisin, dedi Dırın. Sensiz ne yaparım? Başkasını bulursunuz, dedi Sera, gülümseyerek. Genç, yetenekli birini. Ama ben, yoruldum. Ailem kurmak istiyorum. Huzurlu bir köyde yaşamak. Dırın, üzgündü ama anlayışlıydı. Tamam, ama bil ki, kapım her zaman açık. İhtiyacın olursa, gel. Teşekkür ederim, kralım, dedi Sera. Sera, bir köye taşındı. Orada, basit bir hayat yaşadı. Birkaç yıl sonra, evlendi, çocukları oldu. Mutlu oldu. Dırın da, krallığını yönetmeye devam etti. Isolde, yanında oldu sadece kraliçe olarak değil, aynı zamanda en yakın danışmanı olarak. Prens Elias büyüdü, güçlü ve akıllı bir çocuk oldu. Yıllar geçti. Dırın, 40 yaşına bastı. Saçlarına beyazlar düştü ama ruhu hala gençti. Krallığı, altın çağını yaşıyordu. Bir gün, yaşlı bir kahin, saraya geldi. Kralım, dedi. Gelecekte bir vizyon gördüm. Ne vizyonu? Senin oğlun, Elias, dedi kahin. O, büyük bir kral olacak. Senin kadar adil, senin kadar güçlü. Ama aynı zamanda, büyük bir sınavla karşılaşacak. Karanlık, yeniden yükselecek. Ne zaman? Bilmiyorum, dedi kahin. Ama o gün geldiğinde, hazır olmalı. Senin hikayen onu öğretmeli. Tahtın ardındaki ihanet, asla unutulmamalı. Dırın, başını salladı. Anlıyorum,
Oğluma her şeyi öğreteceğim. Sadece krallığı yönetmeyi değil, adaleti, merhameti, cesaret. Ve böylece, Dırın, Elias'a her şeyi öğretti. Hikayeler anlattı babasının ölümünü, Morgana'nın ihanetin, Sera'nın kahramanlığını. Elias, dinledi ve öğrendi. Baba, dedi Elias bir gün. Eğer ben kral olursam, senin gibi olmak istiyorum. Hayır, dedi Dırın, benden daha iyi ol. Hatalarımı tekrar yapma. Daha adil, daha akıllı, daha güçlü ol. Denerim, dedi Elias. Dırın, 50 yaşına geldiğinde, tahttan çekilmeye karar verdi. Elias, yeterince olgundu 25 yaşındaydı. Taç giyme töreni, muhteşemdi. Tüm krallık toplandı. Dırın, tacı Elias'ın başına koydu. Oğlum, dedi. Artık sen kralsın. Krallığı koru. Halkını sev. Adaletli ol. Olacağım, baba, dedi Elias. Söz veriyorum. Dırın ve Isolde, tahttan çekildikten sonra, küçük bir köşkte yaşadılar. Bahçeleriyle uğraştılar, kitaplar okudular, torunlarıyla oynadılar. Huzurluydu. Bir akşam, güneş batarken, Isolde, Dırın'a dedi ki, pişmanlığın var mı? Tahttan çekilmekten, hayır, dedi Dırın, ben, görevimi yaptım, krallığı kurtardım, oğluma öğrettim, artık, dinlenme zamanı. Güzel, dedi Isolde, sen, iyi bir kraldın. Ama daha önemlisi, iyi bir insansın. Dırın, ona baktı. Yıllar geçmişti ama Isolde hala güzeldi. Ve daha önemlisi, hala onu seviyordu. Seninle tanıştığım için şanslıyım, dedi Dırın. Ben de, dedi Isolde. İkisi, güneşin batışını izlediler. Geriye dönüp baktıklarında, uzun bir yol görebiliyorlardı. İhanetler, savaşlar, kayıplar. Ama aynı zamanda zaferler, sevgi, umut. Tahtın ardındaki ihanet bitmişti. Ama mirasım yaşayacaktı. Nesillerden nesillere, hikaye anlatılacaktı. Ve her kral, öğrenecekti, güç, ihanetten değil, adaletten gelir. Son